Aigano mukagerwe korekyo goichani kyo boiti Stephen Onserio anyorete goikoru na maiga yae gosamba goika ogokona abamenyi be kinyoru Kenya cheki ebunge y'ababasi county ya Kisii nigo gatabakana buna ayeteri ntunde ntangani mukagero yo iga korete koreke abwase atabekane buna nigo anyarete ko bawo komoite morugyo yo mutangani goika ogokwa Nyagosira Stephen Onserio niga kagere ko Kenya ni morugyo yo kabere Evelyn Nyaboke goika ogokwa asebone gotabekana buna nigo abeire konyeyeka enyama yo morugyo na kuyekera abana bae asengenjo ye kisa kyo mwana bwendu byane obete ogoitwa lituko litamanyekaniti lakini kuikera lituko lya igoro amangana na lyamanyekanite na intuntu abate report endeo nsitwanya nyora lituko lya lero kwetere mitandao ya Facebook etwarora abana bae babere ba posteriororo mwana oyo mareri mama tariko kwano munyaruka nakamulaga ke Wego Nyagosira Stephen niga kagere ko musari omwana oyo munyaruka bwe myaka 15 oyo bwatware masomo beroe ase kagere buna nigo mwana oyo aibwatere nityo mutinyo yo mobono ekeroto korigereria omwana oyo muiseke oreri mama ora aba around 15 years ekwamba kororekana omosachi oyo nyakuito omokungu abeto kumutumika buna mukae omwana oyo bono ororekanire musigware tariko nyarano nokogenda igo buna tokoruga ntokana eriko muire nyagitari agenda aroru abanyagitari bamurimbori barore mu cyando kyabwate anyare ko gwenigwa neragwene asaba ibuno bogima bwaye amate bwebori ya Nyagosira Evelyn yasabire serikali ko bakonya iriko manya abana bande babere banyagosira nkayibare abwase omwana yomo are kengwerere umumla naro mokeo kogonka oibore tu last year mu kinyo gatano ntomanye tia sagotoka no mwana naro munyaroka okobwati oyoreri mama tari gokwana nere ntomanye tia sagotoka abisi yo mu Women Rep county ya Kisii Donya Doris Toto gikerige kore kigekera aba obisakurwe obisi igabekera na senkeye iga irigosira abana abo bwatigarete twaigwe getendekire kya korekanite nyacheki mushimi wototoma tutabitoche koranga nkiki kegenderete binga a GBV week a month mangana korekanire gagara mabe anda ya tari yokoko kino na sinini muntu kogenda nyenyo umukungu bakali mbakaoni nyama yo musubati teko bagento kerekia so GBV cases muna chiabere in the rice it's not good umwana buna nari gaga kanyaruka kaga kero kaligire ribuya bagote banga gatumwa bonkurara alinge na karako igi taringe gentokia Koripota getseni kiago na mbembo ngiye Soko TV ko rugaiga ase Kenya cheki kigotoka gaiga ase bunge y'ababasi county ya Kisii Ritarian Dominic Onderi Nyabuto